Hello, bye Song, bahai tongbai. Angke, bo onek busy. Abon bagai video rok tu se. Edit rok khaina bo time malia, upload khaina bo time malia. Video kiti saja mobile gilama. Space ku blog nga gila rok se khlai ma rohoro edit khlanya na sakai somai maya. Shawai se hamlia. Angke tabok khinke maira ma ro sijon maira ma paile ya nogo. Ang raya pun nok ni borok rawo hingke cikon nok ni kam tong mani makhayo abon bagai tebok video rok malia hingke kamla borok najak hingke mupung no mai serna bagai yango bai alu moi songrna hnai baja khlai tongo hingke logi bo hingke alu baja khlai tongo o alu baja baino alu baja khai reka hingke kisa mane aso koraya ta normally ke baja khai reka kai amui jai tisa aram nango hingke alu baja angi pai nai kari wise pai khang ta jaksi baksa kai kisa tola nangai sithangka hingke yango mosor rok rusum rok huljak hingke o jaga bono jira somruwi ekloge no ang somas sine hintongo yang thokta kisa tongara thu hnai yang ama bo maira nani thangjak hingga kherao hingke ba nogo jrai thujani hnai phat kai kama khlaio hingke thuya jani sika hingke kono phano kamrom maya logini ka yan busa hai peret kebuni busa jikring tamsugo peret thaji maya tor rok te peret ang rok hingke yang baja khaite no mama somani hnai na yang mix khai tongo hingke hor tungkhaba mo somar sinai hnai khatoni kam asakai paya ango buge kheto khai paya ngo ang khai yang busa bo kabo hingke busa thupur phat mama songai narnani hnai nai do hingke ba abono yang ate kini paya ngai video edit khaina juro somai maya horoke bo pura jare mak relax sa mak jang saji maya hingke moi samaj rei nai sinogo ke mukisa moso yok jau hingke ba aise moso kothi moso rojak moso kothi hingke ba tiak jak sai tong sibu tomato bo paste khaya jaga norka hingka ba gilama haing tong tongkha tomato rai reka hingka kai asuk gilama sijai ga do hingka tomato bo sebani paste khai rojak hingka gilama haing bo hingke yango kheto bo hakjal sini pura chalo hime hangya hingke to kheto 15 minute hairo kai thango kheto ni simi nok sopainani hingke abon bagai lama kosa jora maireka oi tonai te lama ordek ni thike hingke gari bai matubu asakai chalo nogana bagai kheto kisasi hakjalo se kheto hingke ba kosto mosto dekhinyo brawoi reka layo ta hajira bo maya joto se maira mani pilam hingga bo bora sa hajira rok hingga mana hanu hingke dekhinyo koyekjon hajira bai mang dekhe reka oi ordek reka bo lama ordek te ordek reka bo gari bai ate khemang no reka bai lekha hingke norok bahai tongbai comment kai sabai di ang hingke onek busy hanyo klai tongo abon bagai video rok edit khainani somai maya ni bagai khlai jagya video ke burung ti sajak edit khainani time maya ni bagai belai somai leri thango hnai delete rok se khlai mar horo hingke watui wanani season of video bo tabungni video ya pura ke 4 5 ni video hai ang tini se somai manai edit khlaio hingke jarai bai mang tongmani nogo bo borokri hingke ba mamui rok songnani misa abo sungnom hingga pon rok nahakai pon rok phiyoka ta di bosake pon digera maru do sinyango hingga di bosa hingga kahani phiyogoi ru je ok pongpro haisitu hunai fungo phiyog kakai nogo hai dadi jakti maise chomphani blabon bagai sari 2 3 o khainai phiyogoi ru hingke kono somoy hingga ama kheto thaya san sigang phiyogoi kalang thango hingke bo phiyog kalang maya poroke angno phiyogoi tonta hingke mai rok kabainani ini gabai sinai ayang haksal digini mai hingke norong nai tongde ani video no choyasak mai burung rega baikha tini ke nak sinai machine se nos tong kha po bose mai burung basuk gobangma ama sachung khaina nango hingke pili tamo sabai pili tobo khalai phika hingke te parani darani basalon sabai bobo khlai phika hingke tabok tamoi tongo time 3:30 hai rok sarini hingke jerai thuna mungjagai thuipe ke sori basak jathai bini sori khania mangan basalani amjani hamkrai ji kagliya hingke bo thusini amo kise mise khaina hanai je khaima mane hai kisa bo bojai sani sikang hanai khlainani hanai phat kai khlai laika hingke bo thuibu jakai to tai khlai malia hingke bo thuya jani thuibu jaya sani sikang hanai ang bo phat khaika borok bo kori hingke maino bodi khaibainani sachung yang bor khorte thungnai khaibai ya leng lainai hanai
মানে হাইনো কয়েকটা টাকা দিন পাইনি রখাতা হামকেবা नगो बाबू बो दुकान थांजा कोको बो थांजा बिन कामो हंके नगो दे के फोन करे हंके आन बसे बो थांजा काई होनो पाराबो हंके इंगो बो मान्याक lai ma pilam ke ang to yang waisa ani yang waisa tongo ani besan yang waisa tongo abo kuno sana hamya ani kokno ke ang mas kaise yang tongke ingo bo mas kaise ate hakin tongjago ani besani parabo hangke srai yang ni borok kurei hangke ani bakara jog bakara bo kam kas khayo hangke borok bo bisi nanya jang beri ke amu sajo nanya ni hangke belai ni kosto ongjago sarik sanjai tongka pon rok phai nyogo sopai baikha hingke mai buphur nago nyabo to saimali hor thoknai tini video asujara ta nyong sinai jotono no hor kaham sanja kaham ani busla bo bojai baikha।